Россия лгужалых мистер Свен Шамрак фермер программбеки лежилин. Ялда пурнаганзине миллион денитла положу бараща. Шимелизине тогда нумерах. Ельжи краинжи, яманжуриленжи, Иван Акимва хула пурнжибе лердеймин. Вал мирагалы шулдра вылих тадать. Она шер дадаща не видя до вас еду, конечно, ланарать. Шанба гран конкурс нечиндереме метленить вол. Иван Акимов Аджаран Эшпейби Жексе Юсне. Шимберей кежен илыл бұлныран ялды тепкелде хилма жұтланы. Бұлек сәрлік пенде бір егі жұл ғайла әшлеме бұшларым. Онда малдан бұшларым вағырзым бе. Харан шуғырсы мінде ау ұрынлық енжен поққалат бұрда. Вазем бірін сәдетіңіз. Юлаш кеш ұл жүнде сырқағы үзі бұшлары. Шамбай әнезім жүне ғужа бұшларым. Пальдар зенде ақ тузақ ұдым Шамбек дейді. Әшлес келет, малала Шамруха бұқа. Вол вонулды хураба журы деслі ұратлы әне тада первогыр ұсырайды. Талыға 2 литр суза елетте сәт бұғаған зене шерем мегеденге бе судайды. Она еврчағы шере шивы шыннызен болжайшы, тада паршынна тарадытна. Грант ілзен ұжы веде келбәшерен күбалашын, онда вара хері халы бұшыранға ямар вылықтыдашын. Кыжал берін сағыр шамрық фермер ұқыжалық құтшынны, онзыр бұшне тада твады шемге фермер ұқыжалығы құтшынны. Шау программа пышланырам вара, егебінде вуник кемір шулда виже жемге, виже фермер грант иліне, егебінде вун вишемір шулда виже фермер иліне. Шауын бада перен құтшын забыраган фермер земнумай. Грант положа вебе ұтларақ чухне юғын на фермазыне юзайшы. Вылық техника туян мадыға клайшы. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика.